Hello guys, welcome to my first vlog. Ai le namai ne YouTube ge vlog tew rai tu be lei. Nggia ze a gu peu video skip tew mak ke nung nui le du, hereu le du, nui gu time waste tew le du. A gu peu YouTube ze nggia ze a gu skip tew mak ke video gu ze pi tut kai ra nang nu zu kiam ze gui lei. Mai ka ge, Sunday mai mi zi ne time pass tew ru na. I am Mister Bamrai. Bamrai be. I am. Anui gu nui napoi, kro nui ngau chu di ga. Mister Bamrai. Ane Mister Ngenlak, Ngenlak Jonah. Ngenlak Jonah. Ha, na ka ga Samziuram gene anui, Jalukie Town. Jalukie Town Miklen he. Miklen forme, ai ni Mister Jonah, Ngenlak kilame anui. Hang lu. Taku time pass. Mareme tete pro na hang lu. This boy sleeping all day. See, see, see. Har half pant. Is gay half pant. Always wearing like this. Baku business tew ne. MPA ne la, ma, Mrai. Azang gu, kebak ramme. Oi. Tu, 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 lo. Je ka, ka le lo, na, na ko lo. Ka. Rahang a pelia pe de se mi kuak ke ngau dola de na de. Mi le. Khai. Na ka ge Samziuram ne nui, Jalukie Town, Miklen form hang na te la. Ani, boss ram nu ngau lo. Ma chai ne tingrui ta, tingche pa we, chai ne mi se ring da. Na, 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 ko tingrui rui. Samziuram A block. Na, na, ang ngau le ka gei um da wa. Gei chi ko nai le ngoi ne he. Oh, gei tingmui, gei tingmui le. Ning chu di se zo poi na. Zo me tang zo ngo re sa. Samziuram gate ten zu dang ka. Miklen hang chang ziu da. Se ru nang sa. Lucky, mi lucky gum pu zai ya, Mister Jonah. Mister Jonah ki kechang ka. Lek sang la. Oh, ang malang tu la ka. Langer. Ge, aje ge da boy. Ni te ni hum tha lo. Ge le le ni pe hum chang ma ka pe ma ka, hum chang ma. Pe re ki treatment. te ang e. Be. Beer. Le pu ma so, che po ko ma sang ko le ngia ga. So so la. Biscuit kam kai gei sang de. Kenbe pa la. Pa. Mahanga aina loi da. Aina du bye bye, bye bye to nang le. Nang le rang to ya.